In chê volte il jost si sintarà sigûr denant di chei che lu àn folpeât e di chei che a àn sbeleât i soi patiments. Viodentlu e saran gafâts di une pôre tremende e restaran scaturîts pe salvece che no si spetavin. Pintûts e disaran fra di lôr e cul cûr spasemât si lamentaran disint: Ve chel che une volte lu vin sbeleât e che a stopet vie i ven dome dât jù. O vin calcolade la sô vite une matetât e la sô fin un disonôr. Cemût mai che cumò al è segnât tal mac dai fîs di Diu e il so destin al è framieç dai sants? Sì che duncje o vin sgarât dal troi de veretât. La lûs de justizie no à lusît parsore di nô, e il soreli nol è jevât par nô. Si sin passûts pai trois de tristerie e de ruvine. O vin balinât par deserts che no si rivave a lâ indenant. Ma no vin la fe cognossude la strade dal Signôr. Ce nus aie zovât mo la superbie? Ce nus aie valût la ricjece cu la arogance? Al è passât dut tant che une ombre e tant che une gnove che sparès. Tant che une nâf che taie la aghe mote, che nol reste segnâl dal so passaç, ni agâr dal so font framieç dis ondis. O tant che un ucel che al svole vie par aiar, che no si cjate nissun segnâl de sô corse. Al bat lizêr la bueresine, sfilantle cu lis alis, e le spartès passant par jenfri, cu la fuarce dis sôs alis che si movin. E dopo no si cjate aventi segnâl dal so passaç. O come cuant che trate une frece viers dal bersai, l'aiar taiât al torne a revocâ a sec, e no si rive a savê di ce bande che e je lade. Cussì ancje nô, di bot nancje nassûts, o sin biel lâts. No vin mostrât nissun segnâl di ben, e si sin consumâts te nestre inicuitât. La sperance dal trist e je tant che stranc menât vie dal aiar, tant che sbrume lizere puartade indenant dal burlaç. E je dispiardude tant che il fum dal aiar, e sparès tant che il ricuart di un che tu lu âs vût a cjase une dì sole. I joscj invezit e vivin par simpri, la lôr pae e je dapruf dal Signôr, e il Signôr al viôt di lôr. Par chest e varan une magnifiche corone in regâl e une zoie fenomenâl de man dal Signôr, parcè che ju vuardearà cu la diestre e cul braç ju difindarà. Al cjaparà sù come armadure la sô passion e al doprarà come arme il creât par svindicâsi dai nemîs. Si metarà intor come corasse la justizie e al metarà sù come elmet un judizi che nol fale. Par scut al cjaparà sù une santitât che nissun nol rive a vincile. Al uçarà come spade une rabie che no perdone, e il mont al combatarà cun lui cuintri dai stupits. E partissaran frecis ben smicjadis, e tant che di un arc ben tindût dai nûi a plombaran sul bersai. De fionde e sarà tirade tampieste incolme di rabie. Si discjadenarà cuintri di lôr la aghe dal mâr e i flums ju menaran vie cence remission. Si alçarà cuintri di lôr il spirt dal Onipotent, ju dispiardarà tant che un montafin. La tristerie e fasarà deventâ un desert dute la tiare, e la inicuitât e savoltarà lis sentis dai potents. Scoltait alore, rês, e cirît di capî. Imparait vuatris che o regeis lis regjons de tiare. Slungjait la orele vuatris che o paronais la int e che si tignîs in bon pai tancj popui che o vês. Dal Signôr us è stade dade la paronance e il podê dal Altissim. Che al tagiarà lis vuestris voris e al scrutinarà i plans. Par vie che, jessint fameis dal so ream, no vês governât cun cussience e no vês mitude in vore la leç, e no sês lâts indenant seont il volê di Diu. Trement e a colp si alçarà sù cuintri di vuatris, parcè che judizi dûr si fâs cuintri di chel che al è in alt. Sigûr che chel che al è sot al merte remission, ma i grancj a saran scrutinâts cun severitât. E il paron di dutis lis robis nol à pôre di nissun, e nancje nol à sodission de grandece, parcè che lui al à fat il piçul a part dal grant e al ten cont di ducj cu la stesse misure. Ma sun chei che a paronin al è prontât un judizi sevêr. Par vuatris duncje, sorestants, e son lis mês peraulis, par che o imparais la sapience e no vedis di sgarâ. Chei che a metin in vore cun santitât lis leçs di Diu e saran ricognossûts sants, e chei che lis varan imparadis e cjataran un ripâr. Vêt gole alore dis mês peraulis, bramailis e o varês ce imparâ. La sapience e je sflandorose e no pò smamîsi. Le cognossin a colp chei che i vuelin ben e si lasse cjatâ di chei che le cirin. Par fâsi ricognossi e rive prin di chei che le bramin. Chel che al jeve par jê denant dè nol varà di fadiâ, parcè che le cjatarà sentade su la sô puarte. Pensâ a jê e je la colme dal sintiment, e chel che al vegle par jê al finissarà in curt di strussiâsi. Parcè che jê e va a cirî chei che i son degns, ur comparès tis stradis cul biel trat, e ur va incuintri in mil manieris. Il so cjeveç e je une gole sclete di imparâ. La brame de istruzion e je l'amôr. L'amôr al è meti in vore lis sôs leçs. E il rispiet di sôs leçs e je garanzie di imortalitât. E l'imortalitât nus fâs stâ dongje di Diu. Pa la cuâl la brame de sapience e mene al ream. Se duncje, parons dai popui, us plasin lis sentis e i bastons dal comant, vêt rispiet de sapience, par che o podês regnâ par simpri. Us contarai ce che e je la sapience e cemût che e je nassude. No us tignarai platâts misteris, ma dal imprin de creazion o larai daûr di sôs olmis, o metarai in lûs la sô cognossince e no mi slontanarai de veretât. No mi lassarai compagnâ de invidie che e consume, parcè che no à nissun da fâ cu la sapience. Un grant numar di savis e je la salvece dal mont, e un re di sintiment al è la furtune dal popul. Lassaitsi duncje istruî dis mês peraulis e o varês ce vuadagnâ.